Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wa mũkata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩe kĩoko kyaku nĩ kĩseo. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ nĩngũnengeleelya maũvoo na kuma vu tũsye mathangũnĩ ve kyaũ, na ĩndĩ tũitwaĩsya ũneenani witũ na twambĩe na maũvoo makonetye ũteti kauntinĩ ya Masakũ. Nzama yĩ mwanya nĩyĩendee kũkunĩkĩla kũvetangwa kuma ovisinĩ kwa amemba ana ma nzama ya ũandĩkani ya kaunti ya Masakũ maikonanw'a na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi ũte na katiba na mĩao. Ana nĩ vamwe na George Kioko Luka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wayo, mũandĩki wayo Onesmus Muia, Cecilia Mbinya na Stella Nduku. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Komitii yĩ mwanya ĩla ĩnasakũiwe kũthiana ĩũlũ wa amemba ma nzama ya ũandĩkani vaa kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyeethaa ndĩthiana athũkũmi ana kuma nzamanĩ ĩsu ya maũndũ ma ũandĩkani kauntinĩ ĩno. A select committee was constituted in accordance with the Standing Orders 62, Sub-Order 8 of the County Assembly of Machakos Standing Orders to investigate the allegations and report back to the Assembly within 10 days. Athũkũmi aa kuma nzamanĩ ĩno mekonanw'a na syĩko sya ũtũmĩa ovisi naĩ, kũtũla mĩao ĩla yĩ katibanĩ ka nthĩ ĩno ya Kenya, na kwonanw'a na syĩko sya kũthĩny'a athũkũmi. It's brought in your committee, and what was the outcome from your committee? We are so confused because when you have even two sons, so which son are you talking about? Their whole self, perhaps there's a time that it's a self-appointment. I'm trying to get the proper term that is called. Let me give you an example. When somebody is recruiting their bodyguard, they are given liberty to appoint their own. Of course, they will come into the payroll, but you see, this is an issue. It's like a chef who will be cooking for you. These are not people that are directly recruited. Na nĩ ovo George Kioko Luka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya maũndũ ma ũandĩkani, na Onesmus Muia Mũtĩsya, ũla nĩ mũandĩki, Cecilia Mbinya Sereka, ũla nĩ memba wa nzama ĩno ya maũndũ ma ũandĩkani, na Stella Nduku Mũthoka, na ala onthe kwa vamwe meũkonanw'a na syĩko sya ũtũmĩa ovisi naĩ, kũema kũatĩĩa mĩao, kũtũmĩa athũkũmi ũndũ vataĩlĩte, na kũtũmĩa athũkũmi naĩ. Paying 25,000. Is it not a deliberate effort to defraud? Yes or no? According to you. According to me, no. Why? 8(3)(b) explains, tells us how somebody qualifies to be a member of the board. And that is, b particularly says that person will not qualify if that person is a public officer or a state officer. Now, Onesmus was in office even before he became substantive secretary. No, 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 no. That's why we are coming to this explanation. The reason why she was given this car, remember, was at the time that she had been involved in an accident. Remember, she was not just being given only because she was a vice chair. She had also been involved in an accident. That's why there are medical reports to that effect. Yu ĩtina wa nzama ĩno kwĩ ũmwe kũkũlya maũkũlyo, amemba ma nzama, amemba asu ana mavanĩĩwe kũseũvya livoti yĩ mwanya ĩla ĩkũthatw'a mbee wa kĩkalo kya mbunge ya kaunti ĩno ya Masakũ, vala ma MCA onthe me 45 maketha mayĩthukĩĩsya livoti ĩsu na kũkũna kula ĩũlũ wa kana athũkũmi aa nĩmekũendeea kwĩkala ovisinĩ kana nĩmekwĩnũkw'a. Na ĩndĩ yu twamina, nĩtwambĩĩsya ĩngĩ nzama ĩno yenda yĩkale nthĩ, yose syĩndũ isu syonthe ĩkwatany'e vamwe. Yakwatany'a vamwe ĩndĩ yumye ũtw'ĩo, nĩwe ĩkũtonya kumya ũtw'ĩo wa nzama ĩsu yaĩlĩte kũvutwa kana no yĩendee na wĩa. Na nĩasya kĩu kĩkeetha kyaĩlĩte kĩ ready nthĩnĩ ya mĩthenya 7. Kwoou wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ kyũkĩte, ĩkeetha nzama ĩno ĩkeetha ĩtonya kũnengane ũtw'ĩo wayo kwa nzama ĩsu, ũla waĩlĩte kũkũnĩwa kura nĩ ma MCA 45, nthĩnĩ wa ma MCA 60 ala ma County Assembly ya Masakũ. Ĩndĩ ii resolution sya kũnĩwa kura nĩ ma MCA asu 45. Kĩla Kĩla makatw'a asu 45, ketha makatw'a yĩnũke, ĩketha ĩtonya kwĩnũka, ketha makatw'a ndĩkenũke, ĩketha ĩtonya kwĩnũka. Twĩ na maũkũlyo maingĩ ĩũlũ wa nzama ĩno ya ũandĩkani ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwoselela ovisi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Nĩtũsonga na mbee twĩ kauntinĩ ya Masakũ kumana na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala mavikaa sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũkwata ũiiti. Maũndũ amwe methĩĩtwe maitambaĩka mũno na kũete maũvĩngĩĩsĩku maingĩ, na vala matukũ maingĩ ngũa sya awau syĩthĩĩtwe iyingĩva sivitalĩnĩ ũũ na kũtwawa sivitalĩ wa Masakũ Level 5 kũvũwa na kũkua ĩvinda yĩasa. O na ũu wĩ o vo, ũmũnthĩ kana mũthenyanĩ wa ĩyoo, sivitalĩ ũsu nũtethekie na mũtambo wa kũvũa na ũngĩ wa kũnyasya ngũa sya awau kuma kwĩ ũmwe wa ene nthĩ ma Kangundo, Vincent Muli Kituku, ungu wa ĩkundi yake ya Caring Hearts Foundation, nthĩnĩ wa ĩseso ĩla ĩtongoeiw'e nĩ ũla waĩ MCA wa Kangundo ya Katĩ, Moses Mitaa. Na ĩndĩ Boni nũsyaisye na atũnenga ngewa ĩno. Sivitalĩ wa Level 4 wa Kangundo nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe ũitũmĩka nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ va kauntinĩ ya Masakũ, na kwĩthĩwa ũndũ ũtalo wa awau no ũendee na kwongeleka, now'o maũndũ ala maĩle maithũkũmwa ene nthĩ namo maĩle kwongeleka, na kĩĩ kũvikĩĩa na kũete thĩna, na mũno yĩla awau menda ũthambiw'a kana kũvũĩwa ngũa syoo. Matukũ mavũthũ mavĩtu, ũmwe wa ene nthĩ kuma Kangundo, Vincent Kituku, nũnaumĩtye mũtambo wa ũvũa ngũa kwĩ sivitalĩ wa Kangundo. Yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ avikĩa na kwongela mũtambo wa ũnyasya ngũa sya awau ila syavikĩa na ũvũwa na kũtetheesya kũola thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte sivitalĩ ũyũ. Doctor Mayavi, ũla ũngamĩte maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, nĩwaweta kana vethĩĩtwe na thĩna mũnene wa kũvũa ngũa sya awau, na mũno mũno ngũa sya awau ila syĩthĩawa ienda ũvũa kwĩsĩla mũtambonĩ ũyũ. Today we have received a dryer, which is really going to help us in terms of managing our laundry. We've been having challenges in terms of the turnaround time because prior we did not have a way of ensuring that our clothes are normally dried as soon as possible. But now, with the dryer, that challenge will have been eliminated. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwatembea sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kwĩsĩla mũvea wa Caring Hearts and Hands of Hope, ũla nũtongoew'e nĩ mwana witũ Doctor Vincent Muli wa Kituku. Ngũa sya awau sivitalĩnĩ ũyũ syĩthĩĩtwe ikua ĩvinda yĩasa kũnyaa kavindanĩ kala syavikĩa na ũthambw'a kana kũvũwa. O na mavinda maingĩ ũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ kũlasimĩka kwosa ngũa imwe sya awau na kũithamĩĩsya sivitalĩnĩ wa Masakũ kũthambw'a, na kĩĩ kũselesya kana kweekya maũndũ ma ũiiti. Twaete mashinĩ ya ũkaũsya ngũa syavũwa. Ĩvinda yĩ vu vakuvĩ nĩtũnaetete mashinĩ ya ũvũa ngũa, na tweethĩa ta yu kwĩ mbua, nĩũkua ĩvinda syanĩkwa. Na ndakĩtalĩ oona ve vaseo, ve ũseo tũete mashinĩ ĩngĩ ya ũkaũsya i ngũa, nĩ kenda syavũwa ikauma vau nyũmba ĩsu syĩ nyau. So to say a big thank you to the laundry machine that he did give us prior. As the former MCA said, we used to take our laundry all the way to Machakos, and that was giving us a very big challenge in terms of also delaying in terms of time for us to receive our laundry back. But with the laundry machine, with the dryer, would really like to say thank you, because now we won't have a problem in terms of having our laundry used as needed. Ũũ wĩwatwa ta ũtaw'o thĩna wa mbee ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩla sivitalĩ ũyũ. Na ĩngĩ kana Vincent Muli Kituku ta wĩthĩĩtwe osa matambya na kũthĩnĩkĩa maũndũ ala maendee na ũvĩngĩĩsa awau sivitalĩnĩ ũũ wa Kangundo. O vala ĩngĩ matukũ mavũthũ ũneethĩĩtwe aithĩnĩkĩa mũtambo wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima na ĩngĩ kũnyaĩĩkĩsya awau lĩu sivitalĩnĩ ũyũ, o vamwe na ndawa kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti mainaendeea na ũtambaĩka mũno. Twĩtũngĩa Doctor Vincent Kituku mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa anaĩ o vaa mĩtũkĩ anaseũvya generator ya sivitalĩ ĩno. Nĩmwĩsĩ sivitalĩ ũũ generator nĩyĩthĩĩtwe yĩ na mathĩna. Kwĩ ĩvinda tweethĩiwe na cases o sya sitima syathi, no ta ve syana syatiwe thayũ. Na o yuyu generator nĩkũthũkũma. Ĩvinda yĩ vakuvĩ, Doctor Vincent Kituku nũnaetie ndawa sya emergency sivitalĩnĩ ũyũ. O na nũnanenganĩte lĩu wa mwei ũmwe wa kwa awau ala me sivitalĩnĩ ũũ. Na nĩ mũvea mũno mũnene kwake nũndũ wa kwĩtha nũendee na kũtethya kĩsio kitũ. O na ti sivitalĩ, o na kũu masukulu na kũndũ kwingĩ nĩwĩthĩĩtwe e wa ũtethyo mũnene. Na nĩtũũmũtũngĩa mũvea e vala ũĩ, aĩ akavikĩĩe kũkwata o ũtethyo ũngĩ aetee andũ make ma Kangundo na Masakũ, nũndũ ti Masakũ e kwĩ kw'oka kũla wĩthĩĩtwe aithũkũma. Kwĩanana na Ndakĩtalĩ Mayavi, nĩ kana ve na ũthasyo kwĩ ene nthĩ na andũ ma Ngoyolo ala me na wendi wa ũtethya wa uma sivitalĩnĩ, kwĩthĩwa maitambũka masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o wĩvo wa Kangundo kũvikĩĩa na ũtethya wa kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kangundo Level 4, the management, we would also like to call upon any other well-wishers out there who would like to also just come forth and help, assist in the challenges that we are having here in Kangundo Level 4. We as management, we are ready to work with anyone who is willing, and our doors are open to receive any form of help. Na ũiiti nĩ ũndũ wa vata vyũ kwĩ mwene nthĩ, na vaa Kangundo na kaũndĩnĩ ya Masakũ, matambya ala maendee kwoswa nĩ kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwasyũkĩwa, na ene nthĩ mainendeea na ũtambaĩka yĩla me masivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Kuma vaa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo sya kũkitĩa mavata ma athũkũmi masivitalĩnĩ, matakĩtalĩ, manasi, athũkũmi ma labu, katĩ wa angĩ, yu menda Mũsumbĩ Doctor William Ruto aseũvye nzama yĩ mwanya ya kũkunĩkĩla mwĩana wa maũndũ ma ũiiti kuma sivitalĩnĩ ila syĩ ndũanĩ Kenya yonthe nginya ila sya level 5 na 6 na ũla wa Kenyatta National Hospital. Ngwatanĩo ii syĩwetwa kana nĩ nzĩa ĩno noyo nzĩa ĩkwĩsa kũuna nthĩnĩ wa kũmantha mosũngĩo ma kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ma myaka kauta ala maendee kũthĩny'a mũvĩa ũũ wa ũiiti ũla wawetwa wĩ na kĩwango kĩnene kwa mwĩana wa nthĩ ta kĩsomo na ũsesei. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ngwatanĩo sya kũtetea aki sya athũkũmi maũndũnĩ ma ũiiti nĩsyakũlya silikalĩ ĩseũvye nzama yĩ mwanya ya nthĩ kũneenanĩsya na kũmantha maũsũngĩo ma kũtũa ĩũlũ wa mathĩna mũkũlĩ ala methĩĩtwe maithĩny'a sekta ya ũiiti kwa ĩvinda ĩasa. Nĩ ũneeni ũla wathingĩlĩlwa nĩ ngwatanĩo ya kũkitĩa mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, ĩla ya manasi na ya iliniki, KUCO, katĩ wa ingĩ. One, we need a task force, a national task force that brings together all these players under one roof so that we can, in a wholesome way, be able to look at all these issues across the country. This is just a tip of the iceberg, but there are many issues, there are many challenges across the country, and we can use this opportunity so that we can be able to provide for a framework, for policy, for regulations that are actually going to help us nationwide. Some of the components of our CBA, like annual employment of healthcare workers at a rate of 1,200 doctors per year, have not been implemented. But these are things that we assure, if are done, will make sure that we do not see the recurrence of the issues in Thika, in Mama Lucy, and even in KNH. Ngwatanĩo ii ivikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya seneti ya maũndũ ma ũiiti kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa ũĩkĩĩku na ũtheu wa kĩũthũkũmi wa maofisa moo maũndũnĩ ma ũiiti masivitalĩnĩ. Nĩmaweta kana nĩ kwĩsĩla nzama ĩĩ vala ũneenany'a mũtheu na mũkelemu ũtonya kũsyaa matunda mũno mũno ĩũlũ wa kũkĩlya iwango sya masivitalĩ, kũandĩka athũkũmi ma ũiiti na kũlũngalya ũiiti kuma sivitalĩ sya nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũka kũvikĩĩa sivitalĩ ila sya ĩũlũ ta wa Kenyatta National Hospital vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. The ultimate reason why the healthcare workers have been going on strike, salary is just a component of it. The thing that we need is a functional healthcare. I think it's about time that we improve the level fives, and especially the high capacity level fives, like the PGH and the others, so that they can become level six, and then we'll be able to improve the others to fit in that gap, so that we can improve capacity and especially accessibility, so that we bring these services closer to where the patients are, so that you don't have to be referred from far-flung areas to KNH. Maseneta me na makũlyo kũkony'a ũkĩwa wa matakĩtalĩ na atetheesya aingĩ kwĩthĩwa matetheeawa meyumĩtye kũiita awau kwa wendi mũseo kĩwĩa. Every patient, every person, because maybe that's the nearest, they will take their patient. But then if you are having this facility and you are unable to operate, then why are we having them? I'm not aware of any law, any policy governing private wing in the government facility. If there is, then we need to look at the gaps which are there to give priority to all Kenyan, those who can be able to pay and those who cannot pay. How do they access those who can make decision about their condition in a timely manner. While we all acknowledge, and I know that we acknowledge there is an issue of shortage of human resource, there seems to be government lack of goodwill when it comes to the issue of recruitment of health workers. Kavindanĩ ka kampeini, President William Ruto, katĩ wa maũndũ kauta ma kwaĩlya ũiiti, nĩwathanie kũseũvya nzama yĩ mwanya kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti, yaani Health Service Commission, kĩndũ kĩla oyu ngwatanĩo ii sya kũkita mavata ma matakĩtalĩ, manasi na athũkũmi angĩ meenda kĩkĩwe vinya nĩ nzama yĩ mwanya kũkunĩkĩla mathĩna ma ũiiti nthĩ nima. We therefore ask the committee to actually look into treating healthcare more of as we treat education in this country and security, because these functions are very important to the point that there's a task force that have been set up for them. I can deliberately say that doctors and healthcare workers have not been going on strike of late, not because the things are working, but because the government, both county and all, are immune to the strikes, that it's not giving the ultimate solution to services that we need. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya Senate nĩ mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya mwamũlo wa kũũngamya mĩsaala ya athũkũmi ala methĩĩtwe mayĩĩvwa kwa nzĩa ila itaĩlĩte kũatĩanĩa na livoti ĩla ĩnanenganiwe nĩ nzama yĩ mwanya ĩla ũnanyuvĩte ya kũthũima ũndũ mĩsaala ya kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩinyaĩĩkw'a kwĩ athũkũmi. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala ilovia sya kũĩva athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ syĩthĩĩtwe syĩ ĩũlũ kũthonoka. Kwoou twasya mĩsaala milioni 268 million ila outstanding sya andũ ala makonanĩtw'e na mathĩna ma mĩsaala, nĩnasya nĩyĩũngamĩe mbaka mathangũ moo masiw'e nesa. Kĩla kĩngĩ nĩ mĩsaala ya andũ, mĩsaala ya mbesa sya milioni 154 sya athũkũmi ala manaetiwe nĩ livoti ĩla ya National Public Service Commission. Nĩtwaũngamya mĩsaala yoo mbaka tĩakikishe kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa. Kĩla kĩngĩ nĩ mĩsaala ya employees ala mekũĩvwa through Excel, ala mate nthĩnĩ wa payroll ya mbesa milioni 5.4, nasyo isu nĩtwaũngamya mbaka tũmanye nĩ kĩtumi kĩva mataalikya nthĩnĩ wa payroll. Kĩla kĩngĩ nĩ mĩsaala ya andũ amwe me study leave, na vaa ve thĩna, na amwe o na nĩmaminĩte myaka ĩla maĩle kwĩthĩwa me nthĩnĩ wa study leave. Mũndũ ũla ũte na mathĩna, ithyĩ tũi na thĩna nake. Aete mathangũ make, twa verify, nĩtũũmũĩva. Kĩla kĩngĩ nĩ andũ ala makĩie kũĩva special payment na extraneous allowance sya athũkũmi onthe, mounting to 97 million, isu nĩtwaũngamya. Nĩ kenda tũsisye mũndũ ũyũ, kĩla grade yĩmbaw'a na allowance na extraneous ila mũndũ ũsu waĩle kũĩva. Nũkũĩva kĩla waĩle kũĩva, kana eĩva kĩla ũtaĩle kũĩva. Syĩndũ isu twasisya, tweethĩa syĩ sawa, mĩsaala yoo nĩmekũĩva. Kĩla kĩngĩ, nĩna direct county secretary aĩve mĩsaala ya October na November, ya mwei wa 10 na mwei wa 11, 2022, irrespectively, kwa athũkũmi ala mate affected na syĩndũ ithi iwetete vaa. Nĩkũlya athũkũmi makwa ma kaunti ya Masakũ, verification ĩsu nĩkwambĩĩsya. Yambĩĩsya, kĩla mũndũ nĩaete mathangũ make, o ũndũ waandĩkiwe, kĩla kĩndũ kyonthe tũ verify, nĩ kenda twĩkĩe ũndũ serikali nene ĩnaneenie, twĩkĩe andũ onthe nthĩnĩ wa payroll. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, nĩwenda ene ianda kĩvathũkany'o ala mekũũngamĩa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE kuma wa kwambĩlĩlya tũendete kũĩkĩĩthya kana wĩna umĩlu, ũĩkĩĩku na nĩweekĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩtũa aneenie maovisinĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ũvonge wa Makĩndũ, vala ũwetie nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala ivango kana iwango sya kĩsomo kwa amanyĩw'a syĩkũendeea na kwaĩla vaa Kenya. Kennedy Nĩwamũlinge. Wĩyũmbanĩsyo ma mũthya ma mũtiani ũũ wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE maitwaĩwa Wakatano ũũ ũkĩte wa matukũ 25, vala amanyĩw'a mbee wa milioni 1 ala mavaniwe kwĩka mũtiani ũũ makakomana na anene ala makamaũngamĩa mũtianinĩ, na ĩngĩ kũnewa mĩtalatala ya kwĩka mũtiani ũũ. Mwene kĩvĩla ũũ wa KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ Christopher Kĩtũa nĩwenda ene ianda onthe ala mena kĩvalũa kĩĩ kũĩkĩĩthya nĩmakĩka ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya mũtiani ũũ nĩweethwa na umĩlu na ũĩkĩĩku. Syana ila iregistrĩte mĩtiani nĩ mingĩ mũno, hasa hasa primary section, nũndũ ve ka ilasi ilĩ, grade 6 na standard 8 KCPE. Na nendaa kwasya ũũ, nĩngũkũlya alimũ onthe ala maneekiwe briefing, that is supervisors and the center managers, who are the principals and the teachers of schools, methĩwe me vigilant, meyumye kuhakikisha kwamba mũtiani nĩweekwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ithyĩ ta Kenya National Union of Teachers, twenda mũtiani wĩna integrity. Twenda mũtiani wĩkoywe. Mũtiani ũsiw'e nesa vyũ, na security officers maenthwa me beefed, wĩthwe nĩmenthwa me very serious about the kũmonitor exam nesa. Kĩtũa ayenda ene ianda ala meũleela kwĩka wĩa woo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kana meũkonya maũndũnĩ meũthi ũvathũkanu na umĩlu na ũĩkĩĩku wa mũtiani ũũ, nĩmosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Mũndũ w'onthe, ona nthwa nũũ, ethwa nĩ mũsyai, wethwa nĩ mwalimũ, wethĩwa nĩ mũndũ yoyote, ona mũsikalĩ, ona meũsyaĩĩsya mĩtiani, ithyĩ tũtĩ support mũndũ ekwony'a syana mĩtiani. Na wĩthwa wĩ ũndũ mũthũku mũno mũndũ professionally trained as a teacher, ũla wĩsĩ the integrity and the importance of exam, kwony'a kana mũtiani. Nũndũ ĩla wakonya mũtiani, wĩthwaa weka naĩ, na ve fine ĩla ĩnenganĩtwe nĩ Kenya National Examination Council. Kwoou twenda kwasya, mũndũ yoyote ũkwatĩkana atonye kana mũtiani, aĩle kũface mĩao ya serikali. Kĩla kĩngĩ nĩtũkwasya kana andũ mevete sukulu vyũ. Andũ ala maĩle kwĩthĩwa me sukulu no ala KNEC na Ministry of Education ĩnenganĩte. Vala mũtiani ũũ ũkwĩkwa kavindanĩ kala mbua yĩendee kua isionĩ kĩvathũkany'o, ĩtambya ĩla ĩtonya kwĩkĩa mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ kavindanĩ ka kũkĩla mbũsĩ kana kũvalũkĩlwa nĩ myako. Kĩtũa wenda ũtongoi wa masukulu kũkunĩkĩla na kwosa kĩ na ũito ũla waĩlĩte. Nĩtwonete nyũmba ivalũka kya ngolova, kwĩ ilasi already imwe ivalũkĩte, kyoo ikalika nthĩnĩ wa masukulu mana, nũndũ wa mbua mbingĩ ĩla yuĩte, nũndũ wa mũthanga ũla yakĩtwe na syĩntho kwĩna cracks. Kĩla ndonya ũkũlya ĩvindanĩ ya mbua, ndonya kwasya ũũ, nĩngũkũlya asyai mũsũvĩe syana syenyu ĩvindanĩ ya mbua, asasa kyumwa kĩu kĩtialĩte, na kĩĩ o meũthi kwĩka mũtiani nthĩnĩ wa KCSE. Syana syakisw'e nesa nĩkyathi mĩtianinĩ, ona ikawa ikakoma ma sukulu ĩla kwĩ mbua, na kĩikatatwa kĩla mbũsĩ. Ma principals na board of management, sisyai kũla kwĩna ilasi mbomboku, kana mbatũku, kana ilasi itonya kwĩthwa syĩ mũisyo, kana syo syĩ na mũisyo, mũneene na nzama ya sukulu nĩ kana wĩthwa syana isu nĩsyaumw'a ilasinĩ isu, siw'e vandũ vaĩlĩte asasa itĩka mĩtiani. Vala mũtiani ũũ wa KCPE wĩ ũmwe katĩ wa ĩla ĩkwĩka sukulunĩ sya mũsingi, vala ve ũngĩ wa amanyĩw'a ma walany'o wa kĩsomo wa CBC wa amanyĩw'a ma grade 6. Kĩtũa wonany'a mũĩkĩĩo kana nzama ĩla ĩnakunĩkĩlaa walany'o ũũ nĩneekĩie wendekethyo wa amanyĩw'a aa kũema kwĩyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ mena ũkũũ mũnini, ĩndĩ vandũ vake kũtiala sukulunĩ sya mũsingi. Nĩtwĩsĩ twĩ na matumaini maingĩ mũno ala asyai mena meteelete mũno kũkũlya syana ithi va nthĩnĩ wa junior secondary. Nasyo the task force already nĩna collect views, na tũkethwa in a position, exam yauma ũu, tũtonya ũtavw'a syana vala syũthi. Lakini wendekesyo witũ ta Kenya National Union of Teachers, na mawoni maingĩ ala tũkwosa kuma asyainĩ na andũ me kĩvathũkany'o, pendekeso yitũ kwĩthwa nĩvatonyekana syana ii syĩthwa syĩ primary, nũndũ nĩvo syana ii itonya kũendeea nesa ikwana na ila ingĩ nĩ syana nini, itonya kwĩthwa itonya kwĩyũngamĩa nesa, na no sienda parental care to some extent. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Twĩsonga na mbee, nyũmba ĩmwe ya ngolova thanthatũ ĩla ene nthĩ ala mekwĩkalaa vo mathamĩĩw'e kwĩ ĩyoo kũya kĩsionĩ kya Ruiru, kaũntĩnĩ ya Kiambu, nĩyombokie kĩokonĩ kya ĩyoo. Nyũmba ĩĩ ĩla yĩkũthengeanĩa na kĩsese kya volisi kya Ruiru yĩwetwa ta ĩnaĩ na mawalĩku manene vala ĩvalũkile malĩ ya amwe ma ene nthĩ ala matevetete syĩndũ syoo syonthe ateo vai mũndũ ũnesa kũũmĩa. Angelina Musya nũtũmbanĩsye ngewa. Nyũmba ĩĩ na ĩla nĩ ya ngolova thanthatũ yomokie mwendo wa saa 9 kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala vethĩiwe na wasyo mũnene wa malĩ sya ene nthĩ, ĩndĩ vaiĩ mũndũ ũnavikĩĩa kũũmĩa. Nakaa karibu na hili jumba ambalo liliporomoka hapo saa 9 za usiku, na hili jumba liliporomoka kwa sababu nyufa zake zote ziliweza kuwa na cracks, cracks kubwa kabisa. Lakini jana gavana alikuwa hapa akaamurisha kila mtu ahame. Pia mimi nakaa nyumba kando ya hiyo, tukaamurisha sisi wote tutoke. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye amepoteza maisha, isipokuwa tu watu wamepoteza mali zao ya mamilioni. Kumekuanga na tu cracks kidogo kidogo, wana repair. And then hiyo nyumba venye hata wewe ungeiona kabla haijaporomoka, ungejua, ungetarajia inaweza cause hiyo damage. But mimi langu, nashukuru Mungu sana, hata kama sikuweza kuokoa vitu zangu, niko safe na familia yangu iko safe. Okay, hakuna mtu aliumia kwa hiyo ploti. Sisi wote tulitoka jana, hata wenye hatukuweza kuokoa vitu, hatukuruhusiwa kurudi. Ĩtambya ya ngavana wa Kiambu, Kimani Wamatangi, ya kumya mwamũlo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kyumwa wa ene nthĩ mavikĩĩe kuma nyũmbanĩ ĩsu nĩkwovoisye mathayũ ma andũ mbee wa 200 na ala manekalaa nyũmbanĩ ĩsu. Mimi sasa kitambo nitoke Komarock nifike hapa Ruiru, nilipata ndio tunaambiwa 10 minutes kila mtu akuwe ametoka kwa nyumba. So kitu yenye nilichukua tu ni TV na gas, na meko ya gas mbili. Hizo tu ndizo niliweza kuchukua. Hili jengo, mimi nilireceive simu ya kwanza usiku juu nililala kwa rafiki yangu. Nilireceive hiyo simu at 4 AM. Ya wakazi wa hii nyumba ambayo iko nyuma yetu, baada ya kujulikana kwamba ilikuwa ishapata hitilafu na ikakuwa inaonyesha inaweza poromoka wakati wowote. Kwa hivyo, kufikia asubuhi ya leo tumepata ishaporomoka, na hiyo ni ishara kwamba iwapo hatungefanya evacuation ya watu, saa hii tungekuwa tunatafuta watu huku ndani. Ene nthĩ elĩ na ala meekĩte viasala nyũmbanĩ ĩsu, evo Elfas Nyaga na ũla eekĩte kĩlavu nĩwaweta kana nũkwatie asala ya kĩmanza kya silingi milioni 1, o vamwe na Rishit Karanja na ũla ũkwatie ngalama ya kĩmanza kya silingi milioni 12. Sijui nani atanirudishia hiyo hasara nimepata. Kwa hivyo, kwa sababu biashara yangu imerudi chini sana. Wenye manyumba wanajenga na njia ambayo haistahili, watumii ile njia inayofaa. Our goods is lying millions of shilling inside the shop, so we requesting if government can give us directives if we can remove the goods on any way, anyhow. County Commissioner wa Kiambu, Joshua Nkanatha, na ũla evikĩte nyũmbanĩ ĩsu eatĩanĩe na maovisaa ma ũsesei nũwetie kana mwene nyũmba ĩsu nũkũmanthwa. Aiumbũla kana maovisaa ma volisi nĩmaendee na kũmũsiĩĩa mwene nyũmba ĩla ĩnomokie kĩsionĩ kya Ruaka mĩthenya ĩna mĩvĩtu. Yapata mwezi mmoja tumekuwa na ajali kama hizi tatu. Tulikuwa na moja Kirigiti, tukawa na ingine juzi Ruaka, na hii sasa ya tatu. Kirigiti tumemaliza uchunguzi na tumepeana file kwa DPP. So tunangojea approval na kupeleka watu kotini. Ya pili, juzi Ruaka, it was also unfortunate kwa sababu tulipoteza watu, lakini kwa majaliwa tumeweza kushika usiku kuamkia leo. Tulipata mwenye nyumba akiwa anatoroka kwenda ng'ambo, tulimpatia airport. Akienda ng'ambo, tuko na yeye katika cell ya polisi. O na ũu wĩ o vo, kamishina ũũ nĩwaweta kana mwene nyũmba ĩsu nũkũvikĩĩa kũĩva ngalama yonthe, o vamwe na kũsikatĩwa ĩkoani ya kũthi ũvathũkanu na mĩao ya waki na kwanangĩka kwa malĩ ya ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Eunice Macharia, na ũla nĩ memba wa komitii ya ũthũkũmi kauntinĩ ĩsu ya Kiambu, nĩwaweta kana nzika syoo ta silikalĩ sya kũsiĩĩa waki ũtaĩlĩte wĩvalũkwe vanene nĩ ene nthĩ kũlea kũatĩĩa mĩao na kũendeesya myako ũvathũkanu na mĩao. We have a lot of developers who are also ignoring or blatantly ignoring the county's orders. When you tell them to stop, they do not stop. They continue building. Some are building even at night. Last week we arrested someone who was doing a construction at night at the bypass. So the impunity that is being shown by the developers is very, very high. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Steven Mwema, na ĩndĩ nĩtũkomana na Lena tũsie mathangũnĩ ve kyaũ nĩkwete ĩthangũ ya The Standard ĩla ĩkwasya The Maize Rebellion. Nĩngũkũelesya kĩu kĩmaanisya kyaũ ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkanene isu. Kanisa manyuma msiwanane. Bomu kubwa ni kanivuli mwa Nairobi. Weteele ande wasituo kaka. Nimesema kanisa. Ndikolo Spaki. Nakomana na mwana aza wĩtawa Kĩthongo. I Mombasa. Saizi ona kona. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningi na naite ya bui. O tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Mboyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itũla sya ndũ mũvoyea. Open talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina na nĩ na attitude ya hiyo na my mother kana. No, sawa. Hindi si.